naende tiga ndabatebia abanto baminto, egroup eye ndosetie emega eno ya ekegusii, inche mbasomi igoro ya ebinto ebinge bia buna omogusia achete gocha gocha, ebi ng'enderete koborokia iga abwo, mbenderete kobabekera, naende ndaete ndarakwanera ake igoro ya buna chisokoro chiaito babanyambati okoba, emenyo, emiaka eria bakwete, gocha gocha naki nataka ng'a inche mbaretere, mbabekere abwo abanto abange egere mosome momanye ng'a ng'aki abanto baito bamenyete korwa kare, ng'aki omogusia amenyete, naki kiagerete omogusia agateba ng'a omonwe oito toyoirwa ase eyio, yaani emineti ng'a tobasa koeba ekegusii giaito ntokieba, omonwe oito tiga togenyore, egere ekegori kegochi gocha, kenyore ng'a omonwe oyo noro oo, nobekire okaba oo, ebinto bikabekwa buya, egere ekegusii giaito ngechi gosira. Igo bono omonwe oito toyoirwa ase eyio, bono rende omogusi rende natete ng'a toretie na bamura kebabe, ase etureti ere, abamura nabo bagokora ki? Nabo ase abamura bare, igo torikoirakia ara ekero kere nabo barakobeta, igo bono touretie na bamura kebabe, bono ekebabe noo kerakobete, bono igoro yago, bono kaba amo na inche, naende ninchi kobasomia igoro buna omogusia amenyete gocha gocha, ebinto na ebinge gocha kobabekera mbaerese, bono kaba na inche, tonya gosemania, baria bataramanya batanya kondora, inche oywo, bono ntaete koracha korakwanera seita buna seita abwo okoba, emenyo, nyambati na abande, korwa maate na twachakete korwa nyakundi, manwa oyo togocha gocha, bono ebinto ebio nkobabekera ande, egere moemanyie ekegori kegochi gocha kemanyie buya mono, iga togenderere kobwaterana naende inche mbasomie abande, karibu.